tous, mon apel Kelly Mary Annette. Konman en zenn ki'n fini letid liniversite, mon santi ki nou pa ganny ase loportinite pour nou progrese, pour pran bann pozisyon kle dan travay e ganny en saler kekfwa ki koresponn avek nou bann kalifikasyon e lasistans lakaz, par egzanp. Alor, ki bann polisi, bann progranm ou pou met an plas pour nou? Mersi. Nou pou konmans avek Msye Faure. Msye Faure. OK, mersi Kelly pour tre bon kestyon ki ou'n met devan nou aswar. Ozordi, nou annan bann polisi ki'n ganny met an plas. Ou'n benefisye, ou'n ganny labours, ou'n retournen e ou annan en plas travay. Me si en dimoun napa en plas travay la ozordi, akoz gouvernman i met en freeze, akoz problenm COVID, nou, nou'n anmas tou sa bann 70 graduates ki dan pei ozordi e nou pe donn zot en fixed allowance. Dezyenmman, nou annan nou en scheme pour nou kapab soutenir nou bann graduates si zot annan problenm akomodasyon. E i apepre 5000 roupi par mwan ki zot gannyen. E nou bezwen kapab kontinyen fer bokou plis ki sa, anmezir ki lekonomi i repran, pour nou kapab involve nou bann profesyonnel dan landrwa travay. E mon toultan pouse ki dan bann landrwa travay, i annan ase lespas pour ki nou kapab fer sir ki bann zenn i kapab epanouir. Mersi, Msye Bruno. Msye St Ange. Mon ti a kontan demann sa manmzel, Miss Kelly, ki ou'n graduate ladan ozordi? Si nou kapab pran en minit pour demann li sa, akoz i enportan pour garde sa ki Msye Faure i dir nou, ki'n graduate, eski i pa kapab antre la ozordi dan en departman gouvernman, olye zis lo enn sa bann larzan ki ou asize pour esper travay ler COVID i ale? Mon panse ti enportan. Miss Kelly, ou pa mind dir nou ki ou'n graduate? Mon pe demann sa kestyon se swar pour, on behalf of the youth of Seychelles, mon deza, Be ou pe travay, ou? Mon deza ganny anploye, wi. Bon, be pour mwan, i vin, prezan mon vin, bon, prezan mon konmanse, 30 segonn. I enportan pour nou. Malerezman, nou'n perdi ou bann segonn. Bon, mon donn Kelly. Carry on, Msye St Ange. Sa ki enportan, se 23, 2, 3 segonn. Se rode si nou tret tou nou bann zenn graduate parey. I annan ki ganny lakaz, i annan ki pa ganny lakaz. I annan ki ganny lanplwa, i annan ki pa ganny lanplwa. I annan en kantite ki pa ganny lanplwa. Pran bann dimoun Shannon, ki Msye Ramkalawan in koz lo la taler, sa nou'n lager lo la pour zot ganny zot housing allowance pandan sitan letan. Nou ankor pe lager lo la ziska ozordi, zot war nou tanzantan, zot pa ankor gannyen. I pa akseptab ki bann dimoun pa ganny trete parey. E ler nou war bann youth graduates, annou respekte zot, dir zot mersi, zot in al graduate, zot pe tourn dan nou pei vin travay. Mersi bokou la, Msye St Ange, mon donn ou 10 segonn la, Msye Ramkalawan, vini. Miss Kelly, avek tou lazenes, LDS i annan en plan pour zot ki konmans avan menm ki zot al liniversite. Pour nou regarde ki bann demann ki sosyete i annan, e lo lot kote, kote zot pou fit in. Sa bann zafer, ziska ou fini A levels, al teach la. Nou, nou pa war li koumsa nou. Nou anvi ki deza ou konmans antre ladan. E alors, letan ou pe fer ou letid, nou pou swiv ou, pour ki nou konnen kan ou pou graduate, e avan menm ki ou retourn dan pei, nou pou konnen, nou pou dir ou kote ou pe al travay.